E deiz eo c'hoazh ha gwelloc'h eo mont war a-raok tamm peogwir e deiz. Me zo klask penaos Marianne Quignaman 'ma ket 'ba ar sal aze ganeoc'h? Marianne, pelec'h emañ? Ah, erru, erru, erru. Foñs ar sal emañ. Amañ emañ Tom. Amañ aze an traoù kaozeal. Mat a-walc'h ar mod-se ? Mat. Me zo deuet aze gant war an hent Gwitevede aze hag on deuet gant Rosette. Rosette eo ar gazeg diell er su-mañ. Ya, hag a-benn war an hent on en em gavet gant teir gamaradezed din. Chann Kergompel, Soaz Cholori ha Mari Kerdiboul. Soñjit 'ta, an teir-se komañset da c'hoarzhin din, da ober goap diouzhin. Diwar-goust ma oan ket bet c'hoazh james gant an aotrou Mobil. Ma Doue daou, me 'moa ket bet ezhomm james da vont gant an aotrou Mobil hein. Du-mañ 'ma Rosette hag aze hag a me 'ra va jeu gant honnezh. Hag honnezh ken n'eo ket da lakaat esañs en enni hein. Honnezh a zo atav ar pri kontañ. Setu. Ran ket bet james gant an aotrou Mobil ken. Penaos gant-se n'eus ket ezhomm da vont ? Pa weloc'h divesker dismalleurus. Klañv a rez a-fet da Bariz mont ha dont hep chañs ebet ? Mamm-gu dek vloaz zo ? Da Bariz da vont c'hoazh ? Mat. Dav din lavaret deoc'h, derc'het on bet gant an aotrou Mobil. Ya, mont a ran da gontañ deoc'h va zevezh am boa graet deoc'h. Me lavar deoc'h n'eo ket aber avius dir an dud a za gant an aotrou Mobil peogwir me 'baoe dec'h a zo direnket out. Ran ket met breudiñ ar bremañ ha bremañ abaoe. Spontus eo. N'eo ket aber avius diouto tamm ebet. Mont a ran da gontañ deoc'h memestra penaos on en gavet da jeu ganin dec'h. Dec'h un tammig dec'h mintin goude Ashley evel on e waskañ va yod. Hag a-kreiz-tout en gavet unan bennak en ti. Ale ma ren! Daoust ha prest a vijont da zont ganin da foar Landerne? Un eur bennak a veomp ober un tro hag a yod vo ket ret ouzhpenn neuze c'hoazh. Ya, gant an otomobil a zeu. Oh, filhor, va muioc'h. Gant an aotrou Mobil. Oh, va Doue, va muioc'h, deus amañ 'ta ma'z an da bokat dit. Oh, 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 da bokat. Gant an aotrou Mobil. Oh, va Doue, ya, sur. Bon, allez, astibuet ma ren. En eur vezañ oc'h ober an tro hag a vezañ distro da c'houde. Setu ma ren ar staguenn ha ker hein, cheñch e votoù, tennañ e sac'h lous ha lakaat e deunioù brav ken Kompren a reoc'h, pa rankoc'h mont war an aotromobil a rankoc'h bezañ brav hein. Setu dav ha prest ma ren. Setu p'edon e sevel war an aotromobil ken evel e soñjal, oh e bremaik. Pa vezomp é paseal war an hent bras a vo va deir gamaradezed é sellet diouzhin ha me vo war an aotrou Mobil e-kichen va vilhor hein. Setu va vilhor da din, ren-ha-ren. Diwallit hein, me zo da gonduiñ. Laoskit plas ganin. Me rank konduiñ mod all an tempo da vont dreist ar c'hleuchoù. Oh, dreist ar c'hleuchoù, oh, kar. Setu dav ha evel va muioc'h virvilhat dizemesker hag e zaouarn. O va Doue, va Doue, evel e renki holl an dour benniget-mañ. Oh, spontus eo, setu ha. Eo komañset an aotrou Movel da vont en-dro ker. O va Doue, va Doue, er pezh trouz, er pezh trouz a yer hag ar c'heleien a nije war al leur a vioc'h ket aze en greskin war ar bag al liorzh. Oh God! Ar moged! Oh va Doue, nag ar moged! Oh, spontus oa! Met lavaret va filhor, va Doue, va filhor, eh, ni n'omp ket deuet amañ da vogediñ gantañ. Amañ gwashoc'h eo 'ba ar chiminal er-maez lakaet ar c'hig hag an andud da vogediñ. Oh, setu 'benn ar fin ya, an aotrou Mobil komañset da lâr ket hein. Setu avañset un tammig bihan, met ne rea ket met mont ha dont evel-se, setu me va benn war ar werenn ker. Setu me lavaret gant ma filhor, oh eh filhor, me ni vo blouset amañ tout. Ah, me gwashoc'h evit el leue bihan pa'z a da zenañ e vamm. Ah, setu 'benn ar fin ya, e komañsas an aotrou Mobil da ramas ker. Setu war ma tendance da chom un tammig war-lerc'h. Setu dav ha komañset da roul ker. Me da guitaat ker pa vezen karozet gant ma chac'h-avañ ha me atav tendance da sellet war ar parkeier an amezeien en tu-mañ an hentoù all kwa hein. Me amañ-se war an aotomobil amañ-se. Me War Doue, me ket amzer da welet tra ebet. Ha komañset ar poan-galon ganin, o gar poan-benn, o va Doue, va Doue, emaint da rechetiñ tout va asleng amañ. O gar, n'eo ket mat a jeu tamm ebet, ha setu o hanter-kousket. Met n'on ket bet pell ken. Ale Maren, omp kavet en an derme. Diskennet eo an aotomobil eo ket. Se me hanter badouell ha tout ken. Eo, va Doue, va Doue, va Doue. Aet war ar c'hegerez, komprenit 'ta. He, da glask danvez bragoù da Jakez du-mañ. Oh, oh, ket mat tamm ebet 'va. Oh, oh, oh. Setu ha en-dro d'ar vagajenn. Ha daou. E gae ba ar ru, e gae gant ar vilhon. Allez, demi-tour, Maren, da gêr bremañ. Setu daou da re war an aotomobil ken. Hanter-vadolet daou ha me. Bon, allez, komañset da roul adarre hag a-benn ar fin ken. Chomet an oto a-sav. Petra zo en gavet Oh! Eh, Errod a zo kreñvet. Errod kreñvet? Oh, oh, ka! Eh, Rosette du-mañ 'vez ket da cheñch rod dezhi mosse james. Ah non. Setu ha daou ha cheñchet 'vo ket bet pell ha cheñch rod, ha daou adarre, allez. Ret e frap adarre, oh, va Doue, a vehe ket amzer da sellet war ar parkeier un dra ebet. Oh, me hanter-glañv eo setu. Ket eo chomet an oto sal aze. Petra zo karet adarre? Non! Ah! Devet ha boujienn adarre. Devet ha boujienn d'am filhor. Amañ ez eus un ti e-kichen, daou parce que me vont da c'houlenn e boujienn, ha kavet boujiennoù adarre. Oh! Setu ha digoret an arbel war an otomobil. Oh! Pan, pan, oh mat, me 'lavar da vilhor, me zo vont da gêr da gêr Rosette hag a vo staget an otomobil hag a vo kaset da gêr, hein? Allez, kenavo!